Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa mawalah. Amma ba'd. Puji dan syukur ke hadirat Allah, nyang mana Allah ka geupeurtemukan geutanyoe bak malam nyoe dalam acara rutinitas geutanyoe pengajian Tastafi di awal bulan. Salawat dan salam marilah sama-sama geutanyoe limpahkan keu haribaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe hormati Bapak Wali Kota yang barusan saja menyampaikan kata-kata sambutan, para panitia pengajian Tastafi, para pengurus Masjid Baiturrahman, para hadirin dan hadirat sekalian. Panitia geulakée pada ulôn tuan bak malam nyoe pengajian tafokus dalam bidang keureubeuen, karena hana treb lé geutanyoe akan memasuki Hari Raya Idul Adha, yang mana di dalam suasana berhari raya Idul Adha na datang perintah berkurban. Maka alangkah baiknya sebelum troh watée geutanyoe belajar bacut sebagai peringatan untuk tata cara pelaksanaan kurban tersebut. Para hadirin yang dirahmati Allah. Maaf, kureueng gét glah reukong. Suasana agak batuk-batuk bacut. Pertama, lagée biasa, sigohlom geutanyoe nyatakan hukum, harus tameungerti dilée apa sebenarnya kurban nyan. Karena berdasarkan kaidah, hukmu ala syai' far'un an tasawwurih. Menentukan hukum sesuatu adalah setelah kita mengetahui apa sesuatu itu. Hanjeuet awai hukum dudoe baru tateupeue peue atra nyan. Beuawai tateupeue ilée melalui definisi, melalui ta'arif, baru tapeuduek hukum. Nyoe karena nyang kitab Jawoe nyoe hana umpat tanda, hana sitalop lé. Lôn baca kitab Arab mantong. Yang dinamakan udhiyah ataupun kurban, binatang. Binatang yang terdiri daripada unta, leumo, keubeue, kaméng, biri, taseumbeulih pada hari yang tertentu, yaitu Hari Raya Idul Adha dan uroe tasyrik nyang lhée. Kemudian hari raya 11, 12, 13 Zulhijjah, karena mendekatkan diri kepada Allah. Nyan definisi udhiyah ataupun kurban. Yang pertama, jinih binatang jih terbatas. Garis besarnya cuma tiga, unta, leumo, kaméng. Tetapi daripada unta meucabeueng kepada dua, bahasa kitab geukheun nok. Unta jeunès, nok jih na dua, mahriyah dan arhabiyah. Nyan hana meuurusan di geutanyoe, karena unta memang hana di Aceh. Kecuali apabila saat jamaah haji berada di tanah suci Mekah, nyan saboh tasie 100.000 bandingannya. Nyang keujeuet, kadang na di antara jamaah nyang beurangkat thon nyoe, bék tuwoe neusisih péng untuk neukeureubeuen hideh. Han ék unta, kaméng. Karena na peundapat nyang ka teuntée lé meunyoe dalam Masjidil Haram, 1 banding 100.000. Masjid Nabawi 1 banding 1000. Masjidil Aqsa 1 banding 500. Kebaikan dan kejahatan. Nyoe jareueng ureuëng peugah nyang keudua nyoe. Kebaikan mantong geukomentar. Kejahatan hana soe komentar. Uroe nyoe teupeu-teupeu sama kebaikan dan kejahatan. Sebagaimana kebaikan berlipat ganda pahala di lhée boh teumpat nyoe, kejahatan pun demikian. Tameuupat tiga di Masjidil Haram sama 100.000 kali meuupat di tempat yang lain. Keureubeuen lagée nyan cit. Saboh kaméng takeureubeuen hideh sama dengan 100.000 kambing takeureubeuen di tempat yang lain. Cuma ureuëng geutanyoe watée trok keudeh terpengaruh dengan arba'innya. Karena di Madinah hana ibadat yang meusangkut dengan haji dan umrah. Di Madinah yang na ziarah ke tempat-tempat bersejarah. Oleh karena na saboh hadis, barangkasoe geuseumayang di masjid lôn nyoe 40 boh watée, Allah akan geutuléh keu ureuëng nyan keuleupasan daripada nifak, munafék dan api neuraka. Berpegang kepada hadis tersebut, maka geuteuntukanlah oleh pemerintah geutanyoe, barangkasoe jak u Tanoh Suci geubi keuseumpatan 8 atau 9 uroe, supaya geutanyoe tercapai target salat Arba'in di Masjid Nabawi. Cuma nyoe na masalah. Tapi ka iplueng keunan bagi ya. Pokok bunoe keureubeuen. Peureulée lôn peugah bacut, meunurot kamoe beuet, nyan nyang fahla arba'in nyang demikian rupa di masjid nyang na tanoh bak masa Masjid Nabi jameun, kon peurluasan. Nyan peundapat nyang muktamad. Na cit peundapat nyang peugah ubena dipeuluwah Masjid Nabawi sama mendapat kelebihan arba'in. Meunyoe takalon masjid bekas Masjid Nabi nyang tinggai jinoe kon bangunan masa Rasulullah, tanoh jih u barat Raudhah. U barat Raudhah kira-kira 15 meter. Meunyoe droeneuh na neujak u haji, meunyoe lisek, tatamong dot pintoe keudua, oh lheueh. Peue pintoe takheun dah, Pak? Tamong phon nyan. Ka tuwoe lôn nan. Pintoe rayeuk, tatamong langsong bak kubur Nabi. Nyoe pintoe keudua di samping pintoe rayeuk nyan akan meurumpok dengan masjid, tanoh masjid nyang bekas watée Nabi. Rot pintoe rayeuk nyan kon ata tambahan. Nyan langsung bak kubur, meunyoe pintoe keudua langsung keu raudhah. Dua boh ruangan tatamong, dua boh ruangan tameh, takalon u ateueh, meunyoe basa geutanyoe toe puténg bara. Idéh hana puténg, tameh beuton. Meutuléh, "Hadza Masjidun Nabi." Nyang keu ék tameh nyang meutuléh, "Hadza Masjidun Nabi" sampai keu raudhah, nyan tanoh jih beukas Masjid Nabi. Hinan beutateumé seumayang 40 boh watée, barô meudapat pahala bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq. Terbebas daripada api neraka dan terbebas daripada sifat kemunafikan. Nyan teukecoh ngon nyan, sang-sang hinan mantong nyang le pahala seumayang, hana teuingat geuh watée trok u Masjidil Haram 100.000 kali, sedangkan Masjid Nabawi cuma 1000 kali. Nyang keudit di Masjid Madinah beungoh poh 3 ka geubeudôh geukarat untuk berjamaah, meunan cit saat-saat nyang laén, trok u Masjidil Haram ka le teungeut ngon jaga, ka bré. Padahai idéh 100.000 kali lipat ganda. Nyang keujeuet, bék alasan ka pernah tasie keureubeuen di gampông. Di gampông, saboh kaméng tasie, ya, saboh geubalah. Meunyoe idéh, saboh kaméng tasie 100.000 balasan. Na keujadian, sidroe jamaah ureueng inong geupakat lé ngon geuh untuk sie keureubeuen. Roh geukheun, "Hana péng lôn." Teukeudi Allah gadôh péng ubena. Di Tanoh Suci nyan hanjeuet mayang-mayang jih. Péng na geupeugah hana, rupanya na reuncana peukawen aneuk gampông, watée woe haji. Reuncana bloe hambali peue? Hambal. Reuncana bloe hambal. Tahu-tahu gara-gara geumeusulet hana péng, Allah geupeutroh biet-biet hana péng, gadôh. Ka kheueh biasa jih rombongan payah treun seudeukah bacut sapo keu gobnyan, bék hana ngon geubloe makanan, minuman dan sebagainya, ngon bloe hambal mungkin han sép ngon seudeukah ureueng laén. Nyoe peulajaran bagi geutanyoe, hideh hana peue cuba-cuba meusulet. Troh lagée nyang tameusulet. Jadi, meuceukeut keu unta bunoe. Meunyoe hinoe hana unta, di Arab bagi ureueng nyang jak u Tanoh Suci jeuet geumupakat tujoh droe ureueng untuk geusie saboh unta. Hana mupakat sidroe nyan saboh kaméng atawa keubiri. Nyan unta bunoe na dua golongan, na dua boh model, Mahriyah dan Arhabiyah. Kemudian kata-kata baqar, ibil, baqar, ghanam. Meunyoe baqar ditamong keubeue, leumo dan keubeue. Dalam kata-kata ghanam ditamong keubiri dan kaméng. Ya, nyan kheueh lhée boh unta, leumo, keubeue, keubiri, kaméng. Meunyoe singkat jih lhée macam, tapi watée takaji teuntang nok jih jeuet nam macam. Na keujadian dalam satu pengajian, na ureueng tanyong, guda jeuet tasie keu keureubeuen, aléh ureueng takengon tanyong, aléh ureueng pané. Di teungku nyang seumeubeuet bak teumpat nyan han geuteuoh jaweueb. Geutelepon ureueng laén. Ureueng laén nyan pih hana geuteuoh jaweueb. Keubeutulan lôn na hinan watée nyan, kareuna singoh pesta malam, meunyoe famili kan tajak duek-duek keunan kan, biasa na bubulukat dua theun, beulukat dua theun, jak preh nyan, tanyoe i rumoh cit ka hana, jak duek-duek keunan, teuk ibeuet beulukat kupi, jieb, woe. Di ureuëng bunoe watée han ék geujaweueb, geutanyong bak lôn, "Kiban huköm keureubeuen guda?" Teuingat lôn ibarat kitab dan dalam Al-Qur'an na kata-kata an'am. Dalam Al-Qur'an na kata-kata al-an'am, meunyoe al-an'am teusimpan keupada lhée boh jeunèh, ibil, bakar, ghanam. Jadi, hanjeuet keureubeuen unta. Guda, hana jadi unta. Guda, hanjeuet keureubeuen. Nyoe na masalah lam kitab Jawoe. Uroe raya, watée trok ureuëng beurtamu, uroe raya, na sidroe teungku geuteumanyong, "Kiban huköm keureubeuen manok?" Ilôn ubé teuingat lôn, lôn jaweueb laju nyang ka meurumpok lam kitab, meunyoe kon unta, leumo keubeue, kaméng biri, manok hana rôh. Geupeugah na lam kitab. Ka susah lôn, lôn peugah hana rôh, na lam kitab. Saboh saát watée nyan lôn mantong seumeubeuet di Keumbang Tanjong, Keumbang Tanjong, bak masjid keudè Keumbang Tanjong. Geupeuleumah teuk kitab. Óh ban lôn baca kitab, berkata Ibnu Abbas, bak uram penjelasan jih, berkata Ibnu Abbas, boleh berkurban dengan seekor ayam. Nyan hanjeuet ta-amai tanyoe pendapat di luwa mazhab Syafi'i dan hana dalam mazhab peuet. Hanya pendapat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mujtahid, sahabat Nabi. Pendapat gobnyan hana geutuléh dalam kitab khusus. Karena meunyoe Imam Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki nyan na kitab khusus. Karangan droe geuh geujelaskan sepanjang lebar tentang satu-satu masalah. Nyoe ék nan sagai, na pendapat Ibnu Abbas jeuet keureubeuen manok. Beugisa pakiban ureuëng nyang jeuet keureubeuen manok, dan manok nyan pakiban ukuran, hana penjelasan. Meunyoe geukheun lé ureuëng nyang kheun hana mudawan. Makna mudawan, tidak dibukukan pendapat tersebut. Nyoe lagée nyang lôn baca lam kitab nyoe, nyoe Tahzib. Na penjelasan selanjut jih eunteuk. Meudum umu unta, meudum umu leumo keubeue, meudum umu biri kaméng. Hideh hana. Jadi, pendapat na geutuléh lam kitab, tetapi hanjeuet tabeuramal karena nyan mazhab Ibnu Abbas, tidak dibukukan. Keupeue cit geutuléh meunyoe hanjeuet ta-amal? Nak tateupeue lé geutanyoe na ureuëng nyang berpendapat lagée nyan. Lagée contoh, kamoe di dayah na beuet kitab Al-Mahalli. Kitab Al-Mahalli nyan hampir seluruh masalah na dua, lhée, peuet, limong, trok tujoh pendapat. Geutuléh mandum pendapat-pendapat para ulama watée nyan, tetapi bukan semuanya untuk diamalkan. Nyang ka pasti jeuet ta-amal dan jeuet tafitwa, jeuet tapeugah keu ureuëng laén pendapat nyang muktamad. Pendapat laén na syarat padum-padum boh baru bisa beramal. Jadi, walaupun na tertulis dalam kitab, kitab ka tuwoe lôn hana lôn teupeue nan lé, hanjeuet beramal keureubeuen manok nyang jeuet lhée boh jeunès, unta, leumo, kaméng. Bak leumo jiteubiet lom keubeue, bak kaméng jiteubiet lom keubiri, kira saboh nok. Sie watée jih tertentu, beda dengan akikah. Akikah keu aneuëk nyang ban lahé sampai balek geutuntut di ateueh wali, Meunyoe ka balek hana geuakikah lé wali, geutuntot bak droe. Meunyoe keureubeuen, watée jih uroe raya, lheueh seumayang uroe raya sampoe jilôb mata uroe, uroe keu-13 buleuen Zulhijjah, geukheun uroe tasyrik, uroe raya dan lhée uroe, uroe tasyrik. Binatang tersebut tasie bak uroe tertentu nyan niat dalam até mendekatkan diri kepada Allah. Berarti hana roh seumeusie uroe mak meugang. Uroe mak meugang 9 Zulhijjah, uroe Arafah. Uroe ureuëng di haji sedang wukuf, geutanyoe reupah leumo, reupah keubeue inoe, uroe mak meugang. Nyan hana roh. Nyan daging untuk makan-makan. Tetapi meunyoe uroe raya dan lhée uroe, uroe tasyrik, tasie binatang nyang tertentu bunoe, niat dalam até untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nyan namanya udhiyah. Bahasa Arab, meunyoe geutanyoe kheun keureubeuen. Bahasa Indonesia kurban, ya. Kurban. Geuboh nan binatang nyang tasie bunoe deungon udhiyah, meunyoe dalam bahasa Arab, geucok nama waktu. Karena nama zaman atau waktu kita sembelih kurban watée duha. Manyang mata uroe sigalah ka itamong watée duha. Keubeutulan watée nyan itamong watée keureubeuen, geupeunan teuk binatang nyang tasie bak watée nyan deungon udhiyah dalam bahasa Arab, sesuai dengan nama watée, yaitu duha. Meunyoe tabaca kitab mantong, geutanyoe taroklah yakin. Tapi na ureuëng nyang hana yakin meunyoe hana ayat. Ka lôn peugah sabe, peue nyang geutuléh lé ulama dalam kitab referensi. Na beutôi, ya? Referensi jih teutap ayat hadis. Cuma ladôm kitab hana geutuléh. Sirus Salikin misalnya, lheueh tabaca tulisan para ulama bunoe, keureubeuen huköm jih lagée nyoe, geutuléh keuteurangan daripada ayat. Hinoe geutuléh dalil adanya kurban dalam Islam, firman Allah, "Fasalli li rabbika wanhar." Nyan meunyoe taterjemah, "Fasalli, bersembahyanglah kamu, li rabbika, untuk demi Tuhan kamu, wanhar, dan berkurbanlah olehmu." Ha, salli perintah, wanhar pun perintah. Óh ka na peurintah dalam ayat ataupun hadis, nyan payah tabeuet ilmu usul lom. Hana musti tieb-tieb peurintah keupada wajéb. Meunyoe peureunah geutinggalkan masa Nabi, hana geupeubuet, nyan peurintah nyan hana jitunjuki keupada wajéb. Meunyoe Nabi terus-menerus geupeubuet, hana dali keupada khususiat keu Nabi, nyan wajéb pada Nabi, wajéb pada geutanyoe. Rupanya oleh para ulama, "Salli li rabbika wanhar" hinoe hana rôh keupada wajéb, karena salli seumayang uroe raya, wanhar menyembelih kurban. Nyan ayat yang menunjukkan kepada adanya kurban. Hukum, setelah geutanyoe ketahui apa dianya kurban, hukum adalah sunat muakkadah. Sunat yang dikuatkan dengan arti fahla berlipat ganda memandang dengan sunat-sunat yang lain. Nyan dali nyang kana ayat. Dali nyang keudua hadis. Berkurbanlah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dua boh kibas putéh raya lungkée. Langsung Nabi beliau sendiri yang menyembelihnya dan membaca bismillah dan bertakbir dan meletakkan kakinya di atas leher binatang tersebut. Geugila bak takue, geusie ngon jaroe droe geuh Nabi. Dua boh. Eunteuk na penjelasan untuk glah keu sunat saboh mantong ka jeuet. Tapi Nabi geukurban dua boh kibas nyang putéh, nyang raya lungkée, geugila bak takue ngon gaki wie, geukoh takue ngon jaroe uneuen langsong keudroe keu Nabi. Maka ditanyoe lagée nyan cit, sunat tasie keudroe teuh bék tawakili bak gob. Meunyoe han jeuet, tawakili bak gob dan sunat tahadir droe teuh, tapeursaksikan sie kurban nyang tawakili bak ureuëng laén. Kemudian tentang umur, meumada untuk kurban seekor biri-biri umur 1 tahun. Meunyoe keubiri umu 1 thon tamong thon keudua, artinya geunab 1 thon umu, ka jeuet. Meunyoe kaméng, 2 thon tamong keulhée. Nyan kheueh teuntang umur keubiri dan kaméng. Meunyoe unta nyan hana peureulée inoe, hana unta bak geutanyoe. Keumudian na peuet macam binatang nyang hana meumada untuk keureubeuen. Peurtama, nyang buta mata. Kareuna keureubeuen nyan geupeugét keu keundaraan uroe akhirat. Meunyoe buta mata ka hana lampu kan? Idrop lé lalu lintas nyan deuh. Keudua, pincang. Pincang hana meumada. Nyang keulhée sakét, nyang keupeuet pijuet brat that-that hingga ka hana lé sumsum lam tuleueng. Meunyoe teugasi kaméng atawa biri ka tagasi, nyan jeuet. Bicah lungkée jeuet cit. Nyang han jeuet nyang puntông iku, puntông ôn punyueng dan puntông iku. Meunyoe ôn punyueng na, tapi ka teuplah, kareuna na model ladôm geutanda binatang gobnyan geuplah ôn punyueng bacut, adakala geupeulobang bacut, nyan nyang ôn punyueng mantong sah. Meunyoe putôh han jeuet, iku meunan cit. Meunyoe ka putôh iku han jeuet cit. Itamong watée sigoe ngon itamong watée seumayang uroe raya hingga ilôb mata uroe, uroe tasyrik. Watée seumeusie sunat limong peukara. Nyang peurtama, membaca bismillah. Nyang keudua, meuseulaweuet keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulhée, meuhadab kiblat. Keupeuet, takbir. Keulimong, doa. Doa beugeuteurimong keureubeuen geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, contoh nyang ka geutuléh inoe, Nabi watée geusie keureubeuen geukheun, "Bismillah, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin." Deungon nama Allah, ya Allah, neuteurimong oleh Droeneuh dari Muhammad, keuluwarga Muhammad, dan umat Muhammad. Na bacut nyang payah tapeugah. Ubena kitab nyang ka kamoe baca, seumanoe hana Boh minyeuk wangi hana, boh beudak hana, tôb ngon ija putéh hana, lhôh ngon ceureumen hana, payong pih hana. Karena na teungku imum di gampông kamoe idéh. Geujak jok kaméng keureubeuen bak teungku imum, laén ka na nyang biasa barokon nyan. Payong hana, han geusie lé teungku imum. Lheueh na geureuncana intat linto aneuk geuh hana ngon beupayong. Ha, minyeuk wangi lagée nyan cit. Karena nyang na lam kitab, sunat tapeuseunang binatang watée taneuk sie. Lam hadis nyan kan, geuyue peuseunang binatang nyang taneuk sie. Makna peuseunang binatang nyang taneuk sie kon seumanoe. Maken kaméng meunyoe taseumanoe maken susah jih. Ipike peue nyang ka kiamat. Peutajam sikin nyan. Nyang seunang binatang watée tasie sikin beutajam, bék meuithée pih, ka putôh maréh dan halkum. Tabi eumpeuen watée taneuk sie, tabi ié watée taneuk sie, bék tasie dikeue aneuk meunyoe ma jih. Bék tasie dikeue ma meunyoe aneuk. Nyan makna peuseunang binatang. Aléh soe salah jameun hingga, karena biasa meuninggal teungku imum tuha, kalon keunoe, kalon keudeh hana laén, aneuk teungku imum laju keu teungku imum lom. Jak beuet hana. Ka keuh cok laju silsilah peue nyang ka na barokon dari ayah. Ayah geuseumanoe kaméng keureubeuen, ayah geuboh minyeuk wangi, geutôb ngon ija putéh, geupeu payong, peue uroe lom. Hana teupeue-peue atra hana lam kitab nyan. Nyang na uroe jih, watée Nabi Ismail geuyue sie bak Nabi Ibrahim, geupeungeut Siti Hajar, geuyue seumanoe Nabi Ismail, geuyue boh minyeuk ôk, boh beudak, peusôk bajée barô, geuneuk ba refreshing geupeugah. Padahai ka na lumpo geuyue sie, tapi hana geupeugah bak mak Nabi Ismail. Nyan nyang na lam kitab. Peu kheueh teungku imum bunoe geukieh kaméng bak Ismail han sah kias. Kias ma'al fariq geukheun. Karena aneuk miet taseumanoe, taboh beudak, taboh minyeuk ôk, tapeusôk bajée barô, silop barô, sipatu barô, seunang. Meunyoe kaméng hana seunang, susah. Jadi han sah kias. Nyan meunyoe ka neupeubuet barokon, hana masalah. Karena lé ureuëng nyang jak jok keureubeuen pih rela geuh nyan keu teungku imum. Ha, teuma meunyoe neujok ija putéh bék tanggong-tanggong that. Beuseb saboh luwa cungon. Ka hana sép keu bajée, beujeuet keu seureuban kadang-kadang. Ha. Kemudian mengenai jeuet tapajoh keureubeuen. Meunyoe keureubeuen sunat, jeuet pajoh nyang gét até. Lé geutanyoe nyang keureubeuen, jeuet tapajoh meunyoe keureubeuen sunat, nyang han jeuet pajoh keureubeuen nyang kaôi dan nyang ka taucapkan kata-kata ja'li, "Aku jadikan kambing ini untuk kurban." Meunyoe basa kamoe beuet, kaôi langsong, adakala kaôi seucara ja'li. Meunyoe basa Arab, "Ja'altu hadza qurbanan." Ulôn jadikan ini binatang akan kurban. Nyan ka wajéb sie. Meunyoe ka wajéb sie, han jeuet lé pajoh. Huköm peubloe. Lé ureuëng nyang teurimong, karena keureubeuen watée tajok keupada fakir miskin, tamlik, tapeumilék, nyan ureuëng nyan jeuet geupeubloe. Nyang han jeuet tapeubloe, lheueh tasie, tatumpok, tapeubloe, nyan nyang han jeuet. Lheueh tasie, tatumpok, tapeumilék keupada fakir miskin, nyan di fakir miskin nyan ka milék, jeuet geupeubloe. Meunan cit keu ureuëng kaya. Keu ureuëng kaya jeuet bi keureubeuen, teutapi kon tamlik. Ureuëng kaya lheueh geucok, han jeuet geupeubloe, kareuna kon tamlik. Tapi meunyoe ureuëng fakir miskin, lheueh geuteurimong jeuet peubloe. Jinoe nyang na keujadian lam gampông, kulét geupeubloe. Kulét binatang keureubeuen, keureubeuen cit harus peumilék keupada fakir miskin. Meunyoe tamilah, na cara. Lôn bi tarekat nak jeuet peubloe kulét. Nyang han jeuet, gohlom geupeumilék keu sidroe ureuëng pih, geupeubloe laju keu ureuëng bloe-bloe kulét, geucok péng nyan geubagi keu ureuëng keurija, nyan nyang han jeuet. Nyang jeuet peumilék ilée keupada sidroe mantong fakir miskin atawa lhée droe ateueh nama ureuëng teurimong nyan peubloe, nak jeuet bagi péng keupada ureuëng keurija. Nyan ka tamita ilah, meunyoe kheun awak jinoe solusi. Solusi nak jeuet peubloe, nyan kon meukulét. Mandum ban saboh jeuet peubloe. Ka ijma seupakat fakir miskin, itanyoe bék tapajoh sie kali nyoe, baroe ka lheueh pajoh sie mak meugang. Sie keureubeuen tapeubloe mandum, lheueh teurimong peubloe laju. Cok péng, jak bloe silop. Kareuna uroe raya silop nyang gohlom na, meunyoe sie ka lheueh pajoh baroe, mak meugang, hana bak droe teuh na undangan. Biasa u meulasah, ha? Biasa u meulasah malam uroe raya na khanduri rantang. Ha. Nyang hana silop, nyang hana keupiah lom. Adakala bajée nyan jeuet. Ya. Nyan kheueh seupintas mengenai keureubeuen, nak leubeh luwah nyoe tergantung kepada pertanyaan nanti. Demikian.